Apa amalannya agar bisa doa kita cepat diijabah Allah SWT? Salat tahajud malam di sujud terakhir minta kepada Allah. Nabi Ibrahim berdoa minta anak, Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin. Berapa lama? 86 tahun barulah lahir Ismail alaihissalam. Perempuan yang sudah divonis mandul, tak akan punya anak, sudah tua, Sarah. Ternyata 13 tahun sesudah itu lahir anak. Innama amruhu idza arada syai'an yaqulu lahu kun. Kalau Allah berkehendak, coba kita tengok. Ada orang yang nikah kaya, raya, muda, tak punya anak. Tapi ada bapak-bapak miskin, susah. Gayanya pun tak meyakinkan. 10 anak ya. Batuknya 2 kali hamil ini. Itu semua kehendak Allah, saudaraku. Allah bukan tak sanggup membuat kau hamil. Allah hanya ingin melihat tetesan air matamu di tengah malam. Ya Allah.